Manchester, Nyaranche, Mang'ina, Nyamagona, Tabaka, Nyamarambe, na Nyamwebange. Erina ria Kimomo na Masaba, tocha ase obwango tokonye gosika barabwo. Aya, Omosingi Yeso Kristo, Ase amarieta enkorokwa ng'amanane Richmond Rayori omwang'isi obogeka. Nimbwate chinkwano ibere, tindati gokwana amang'ana are maange. Ee, Bishop, ntotaete amasabo. Ekero totaete amasabo, naba nabarai baakerete chikura na abanto bonsi. Onye obokong'u bore ororo, Tiga toche toisaranse inse, abasaserdoti mbare, abapastor mbare ororo, banyore ase emechando yarenge, abanto bakare ki? Baigwanane. Mani oria akogoakerana tagokonya wananchi. Nabo yatokane ntochorire ntoakeire chikura, lakini intwe buna abarai tiga toorokie ekeorokerero kere ekiya gochia ase abanto. Aya, inche naende buna nteneine iga iga natomu nomogabana. Simba Arati. Bishop, ngochande gokwana naye iga abwo, toranyore amang'ana gete abere atato, lakini ngochande buna are iga iga direct ngocha asore nkoe message ya gavana. Na abasaserdoti baito, nkobatigera ande kera omonto ase baria batato shilingi elfu ishirini ishirini korwa ase gavana. Naende inche, na inche omonyene, nkomenta ande chiane buna bare. Batato nkobande ebitano tano chiane. So egento nare gosaba Senator, you are my brother, I respect you, kwararure naye atambe, emechando ndiyo nere eroro. Lakini ekero emechando eye ere ororo, kamoranchaye momoimenere na these MPs, tiga naintwe tochie MCA, look for a forum ere engiya, Tiga nokobeka demands totaraisaransa inse tokore ki? Tokwane. So naki toigwane. Mbuya mono. Iboga. Mbuya mono Richmond, mbuya mono ngokoirana erinde. Ase amarieta igo nkorokwa Ruth Kwamboka Maubi, HR, korwa ase ekampuni y'emegondo ekorokwa Engineers korwa aria ase omochie o Nakuru. Nkobarigani mwensi ase omoyega bw'okoenana chititle deed goetania chimia isato, Oyio orabe ase omochie omonene o Nakuru, orabe chitariki ikomi na isano emo, omotienyi o ikomi na kabere, nkobaariganie mwensi, karibu sana. Engineers Land and Properties Limited, secure your future with us.